voilà. Ah, on est où, chérie? Au Mont-Sainte-Anne pour notre petite sortie un chien de traîneau. Et voilà, en direction de l'accueil du chien de traîneau avec un peu de retard. Mais bon, ça, on a l'habitude. On va voir ensemble aussi les commandements qu'on va dire à notre chien de tête et les actions qu'il faut poser. On va voir les signes qu'on va utiliser entre nous, comment utiliser son traîneau, et les petits pépins qui pourraient arriver, puis comment on réagit face à ça. J'y allais! Vous nous connaissez maintenant, hein? Bien. Vous êtes bien défendus là. Ça, c'est beau. C'est très beau. Très beau les petits. On va traverser des rues aujourd'hui. Donc les rues, l'asphalte, c'est toujours en ligne droite que ça se passe. On n'essaye pas de tourner une motoneige sur l'asphalte, c'est des skis, ça tourne pas.